Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya punya barang baru ini bos. Ini adalah Oregon Sweet. Ini buatan China. Ini buatan China. Ini barang yang baru datang kemarin. Kemudian kita review. Ini dari bagian luar. Kita lihat ini bercampurkan oleh plastik mica dan bertulisan Cina di sini. Dan panjangnya adalah 2 meter 10. Terus karbon itu bahannya pak. Oke, kita buka di dalamnya. Oke, target kita hari ini adalah ikan wader, ikan papuyu dan kepar pak. Sepertinya kalau ada dalam gini banyak ikan wader pak, wader loreng. Kita pakai strategi kita Oregon. Oke pak, umpan kita adalah ini. Nah, ini kroto kemarin saya cari. Oke, dan target kita ikan wader. Kita coba pak. Kroto. Wow, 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 mantap om. Aduh, belum rezeki. Coba lagi. Coba lagi om. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, besar-besar. Besar-besar, oh mantap. Oke, kita masukin ke dalam tempat. Coba lagi om. Saya mancing tidak pakai pelampung ya om. Coba lagi, bismillahirrahmanirrahim. Wow. Mantul.
besar wadernya om. Tuh hampir 2 jari, hampir 2 jari besarnya nih ha. Oke. Oke Pak, kita mainkan lagi. Ternyata Oregon ini mantul bos. Iya, habis. Nah, kecil bos. Kita ambil lah, tidak masalah. Lumayan. Mantul. Oh, di sini. Mantul. Mantul bos, dapat gabus bos. Alhamdulillah. Kalau nggak babon, yang penting dapet. Alhamdulillah.
Oke Om, sekarang hari sudah siang dan sebentar lagi saya akan pulang. Dan perolehan kita hari ini lumayan Om. Nih, Masya Allah, sebesar Om wadernya nih. Nih, lumayan lah untuk lauk siang ini. Masya Allah, banyak Om, banyak Om. Masya Allah. Dan juga ini proses kita juga satu ikan gabus yang Masya Allah besarnya lumayan. Alhamdulillah. Oke. Oke, mungkin cukup sampai di sini dulu video dari saya. Kita bertemu lagi pada video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.